Астана қаржы орталығын құру кезінде Дубай қаласының тәжірибесі ескерілмек. Біріккен араб әмірліктерінің өкілдері біздің агенттікке берген сұхбатында Қазақстан тұтас орталық Азия өңірі үшін халықаралық қаржы хабы болуға барлық мүмкіндігі бар мемлекет екенін мәлімдеді. Талпыныс болса, нәтижеде шығат деген нақыл бар. Дубай халықаралық қаржы орталығының менеджменті әлемдегі түрлі мемлекеттердің қаржылай ахуалы жайында толық құлағдар. Олардың Қазақстан ұлттық банкімен ынтымақтастық орната бастауынан-ақ сіздің елге деген қызығушылықтың бар екенін аңғаруға болады. Қазақстанның өркендеп келе жатқан бай мемлекет екенін білеміз. Бұл жерде тек қазба байлықтары туралы айтып тұрғаным жоқ. Жалпы Қазақстан мен Дубай қаржы орталығының серіктестігі қос тарапқа да тиімді болады деген сенімдемін.